APHLC Diphu Head Branch atum pen patirpi ponsi Govt Boys pathu aklam along kepangthir asai kedeng. Eviction pen kesung kepho arat atum aphan Team Khatkhati Nagaland border ariso atum pen kerap kepajordam. Ingdeng nerkep Kheroni Sangbadik Sangstha amahang kethek arni katalon. Kardom, Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan setame, neli Sami Juli Beypi, non arju-ik tha birta angtong. Pini Jakhong niphai kethom arni, KSA Diphu Head Branch atum pen patirpi ponsi, Diphu along kedo Govt Boys HS pathu aklam along kepangthir asai kedeng pon. Pirthe along kedo kethak kemesenji aphan kaiketa kangthir-et pen kedo akenangsot. Methang kedo kethak adim pen chenglok, ingthir-et pen kedo akenangsot. Idung erai kangthirjir pen ajok, ining lapen kematha kaiketa me klarsa pen kedoji lapuson mathasi, pini Jakhong niphai kethom arni, Diphu Govt Boys pathu aklam along KSA Diphu Head Branch atum pen patirpi ponsi kepangthir asai deng ponlo. Bangso along KSA Diphu Head Branch amaiphu Nokjir Tisso pen pherangke athengno nangkepachinidun atengke, Govt Boys pathu aklam along penang an thedung thedung amei pado ponlo. Jasemet Independent Day pen chenglok Republic Day lapen prekjam prekjam amei setame pado ponbomlo. Bonta isi ningduk meme alam abangke, labangso pathu aklam along aning kahingno dak abangphu bangphi atum hor kejun adimsi pinchongdet ajok, hor abong varchon pinlo. Lasi lapuson sai langno ke klemkle ra, kaike setame kepangthir-et pen kebi ponji aphansi rat aphan choningri pon. Lapen jongsi lapuson kangri kangkrang pen bangso pathu aklam along kedo thekdun longlok pulo tangte, Karbi Lo Charli Asong pen sodak ingsai ponji pusi ningje. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong hoi pen nelitum kachiningri abangke lahenlo. Jasemet pet la ajo labang kangri kangkrang ahormu ladak abang Govt Boys alongsi armu chingsompo ladaksi kecho kejun titi, chojunpo ladak, plastic puno, kagos puno ladak varkanghe titi labangke ilitum chelangnopik, lasi nelitum KSA Diphu Branch hoi pen nelitum pini pangthir asai dengponlo. Lasi nelitum kachiningri council aphanta nelitum chiningri pon kangtung nang ke lahenlo. Ladak isi quarter kimsi ladak chowkidar labangso bipon nangji, nelitum KSA hoi pen chiningri ponlo, Karbi Anglong Autonomous Council aphan setame. Athe ladak ajo kelang chari abang kave ajoine ladak ajo kangri kangkrang ahormu lapen ke kaprek kaprek kaheno akam arloso pinso pusitame ladak kachingki, ajo phirlo setame nelitum KSA pen theklongbomlo, ajak atum aphan nelitum than pari atum pen nelitum tungtunglo. Halapu KSA Diphu Head Branch Finance Secretary Wellborn Phangcho pen nangkepachinidun atengke, labangso pathu aklam along penang an lo kacharlibom atum kangri kangkrang pen kapater asonsi do. Lasi non kevangjilang arni pen ke lapuson keklemkledetji aphansi choningri pon. Isi nelitum Karbi Lo Charli Asong hoi pen ako nangchiningridun kangtung abang ke lahenlo. Ladak ajo kangri kangkrang pen kevang pen dak sisa hai papup kevang dak isi, lahai abang ke itum dak Govt Boys student atum ta do-o, lasi asapso kachelangno dokok. Lasi kevangjilang non kove kimi atum aphan setame isi kachiningridun ke non ke aphrang kevangjilang pen lahai kepavedet pen kepangthirverji aphan setame kadokave arat do-an aphan setame chiningridunlo. News report, Karbi Anglong Live. Kedamtang Jakhong niphai hini arni Karbi Anglong Autonomous Council pen Diphu Lumding kacheleng atovar kilometer 4 along kedo Rongpangthir along ketharli asai dengponlo. Lapuson kesung kepho arat atum aphan mathasi Team Khatkhati Nagaland border riso atum pen adim aklong along an humri damsi kerap kepajirdam. Kesung along kacherap cheto henlo ili monit along akenangsot. Laso pen ajok Jakhong niphai 2 arni Karbi Anglong Autonomous Council pen ketharli asai kedengpon along kesung kepho arat atum aphan kangjinso pen kerap kapajirji aphan heloving heloving pen setame kevang atum ta do. Lasonsi Team Khatkhati Nagaland border ariso atum Kangthim Teron, Bijoy Bongrung, Longsing Teron, Longsar Teron, Jameson Teron atum jirpo chingrumsi methang akhi kedo-an pen kesung kephodet arat atum aphan kerap kapajirji aphan humri damlo. Khatkhati havar pen, Nagaland border. Atumi theklonglo, mobile along theklonglo he, social media along. Amat ekdom mane ning abang mane do thekthedetlo. Mane ning ke-oilo hedi. Mane lasi nelitum ta ahok kali. Itum ta lapu pharo hajar lapu chepangrum ra. Itum ta lapu, itum relief achiu abang ta itum thona minang bele. Si nelitum hopu achar pen ta nelitum vang. Alam abangke lalo. Nelitum hamphang asong ari ase nelitum ke youth mane hedi, common people puja he. Oh, te lalo nelitum abangke. Lalo. Alam abangke. Council mai pu ke la-an avelo in mane nonke ining abang oilaklo council atum aphan abang. Ili Karbi council kalidet nangnaklo. Bang parok a-council nangnaklo. Alam abangke. Lalo, alam abangke. Kematha thek atum an ke atok anu pen tame non ason ke nangcherap nangpo. Vang nangpo, thur nangpo, arleng atum ta hedi. La youth atum ta he. Lalo alam non young generation atum ta hedi. Lalo alam abangke. Non ason keduk ahut ke. Lapuson kerap kepajir thek apot kesung kephovek arat atum pen setame kachoro pi pajirdunlo. Lapen kerap kevang prekjam hamphang asong, lo charli asong lapen jongjung pen kerap kapale atum an aphan setame kurvang thu lapen akero pi pajirpon. Itum ladak relief camp along kedo prong don 35 arat atum aphan kaprek kaprek asong lapen ke youth atum lapen student organization, social organization atum akerap penang an nangle-iklo. Lason thakthaksi non ilitum along la Khatkhati youth atum lapen Nagaland border pen alanglitum sang, dali pen kaprek kaprek biscuit item lahai akerap nangpajir tekang apot ning chingdukpiklo lapen choro parpiklo. Lason thakthak iphrang kevangjilang seme methang khei kesung along kecherap thekji aphansi kadokave aphan tame neli ahin pen tame choningri lethot lala atumi kepridak Rongpangthir secretary hoi pen tame neli nangtum aphan kachoro lapen ke kachoningri pura petlo lapen. News report, Karbi Anglong Live. Kedamtang Jakhong niphai 2 arni Kheroni ahithi along Kheroni Sangbadik Sangstha arta ningkan 8 kechok arni talonpon. Bangso ahut KSS amaiphu Alok Borbora ahin pensi song alama pangjarpon. Bangso ahut pherangke keklem atum angbong pen karlitang atum aphan chikimo angdeng along song abidisar Harsing Phura pen japonsi kachikimo asai dengpon. Halapu rat ameipi along Sangstha amaiphu Alok Borbora pen kacharipon amei along nonhet HSLC asatlang along distinction an kachepalongdun a-osomar atum aphan karcho ajaimek sitame dengpon. Mei along Kheroni Sangbadik Sangstha abidisar Harsing Phura, Assam Sahitya Sabha Kheroni aro amaiphu Sonat Barua, klembang Rudreswar Bakula lapen ke-ongdung atum chetongdunsi ardi pidun. বৰ্তমান সাংবাদিকবিলাকৰ দায়িত্বটো গধুৰ দায়িত্ব। কাৰণ কিয় কৈছোঁ গধুৰ বুলি? কাৰণ এতিয়া আমাৰ দেশত কোনো হেৰি নাই, শাসন ব্যৱস্থাত কোনো বিৰোধী দল নাই। গতিকে এই বিৰোধী দলৰ ভূমিকাটো এতিয়া আমাৰ এই সাংবাদিকবিলাকে ল'ব লাগিব। বিভিন্ন কাম কাজ, বিভিন্ন সমস্যাবিলাকৰ বিষয়ে এই সাংবাদিকবিলাকে ৰাইজৰ আগত দাঙি ধৰিব লাগিব। তেতিয়াহে আমাৰ সমাজৰ উন্নতি হ'ব। সাংবাদিকবিলাকে কিছুমান মানে কাম নোচোৱাকৈ বা চিন্তা নকৰাকৈ কৰিব নালাগে। আমি দেখিছোঁ কিছুমান সাংবাদিকে যিহে কাম কৰি পেলায়, গতিকে সেইটো কৰিব নালাগে। গতিকে আজিৰ এই অনুষ্ঠানটো এটা ভাল অনুষ্ঠান, কাৰণ তেওঁলোকে পাছ কৰি গৈছে, পাছ কৰি এটা উচ্চ শিক্ষাৰ কাৰণে যাব। গতিকে মই এতিয়া ছাত্ৰ ছাত্ৰীখিনিক এটা কথা কওঁ যে তেওঁলোকেতো বিভিন্ন শিক্ষানুষ্ঠানৰ পৰা পাছ কৰি আহিছে, আহি এতিয়া বিভিন্ন শিক্ষানুষ্ঠানত Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live. Kilirseng lapen kangthirjir pen Karbi Anglong alongri kepaman ponji aphan pu akemang pen Dokmoka Western Range atum patirpi ponsi kedamtang Jakhong niphai hini arni ingdeng 73 Vana Mahotsav aroi talondun. Kedamtang Jakhong niphai hini arni Karbi Anglong East Division kaparlo Western Range Dokmoka atum patirpi ponsi ingdeng 73 Vana Mahotsav aroi thengpi aklimso ke-edun pensi talondunlo. Thengpi arongso ke-e pen ajok Karbi Anglong alongri kilirseng lapen kangthirjir pen kedo kethak long nangji pu akemang pensi bangso asai dengponlo. Department of Environment, Forest and Climate Change, Karbi Anglong Autonomous Council, Diphu atum kedengpon bangso Vana Mahotsav aroi katalon asai kedengpon lapen Jakhong niphai isi pen niphai throksi arni an thengpi aklim ke-e kesom asai dengponpo. Bangso asai kedengpon ahut Ranger Rajen Rongpi lapen Ranger Babu Singnar atum chelangsi Forester 1 Samson Ingti lapen Dokmoka Forest Range along asaiphu atum pensi bangso asai kedeng mesen pen pachunponlo. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Chokihola HS pathu aklam along anerlo porphai hini apor pen APHLC asong pen Sixth Schedule aphuthak cheroktok amei kedengpon. Mei along kachetongdun arat atum aphan Sixth Schedule ajakong lapen inglong akhei atum cheroktok pensi dun nangji pu asiki kipi mate awareness padoponsi chethanpon. Bangso amei along APHLC ameiphu J.I. Kathar, Bikram Hanse, Kursing Timung, Rajen Timung, Samson Teron, Rita Kramsapi, Sarkiri Rongphar, Rajesh Tisso lapen kaprek kaprek kethe kiding atum chetongdunsi mei ardi pidun. Lapen labangso amei along Sixth Schedule aphuthak siki chipipon. Order pidetlo pulote non amat ke itum khang un-edetpo. Tame alanglitum komat aphan tong advocate pa-engage lone, hala advocate si chinipo. Lasi advocate jongsi chinidet puson tangte stay order a-provision dolo ateng ke. Kepakhang stay mane khangchek ke. Non amat ke eviction ritha, tharli ritha pu lason a-provision dolo ateng pen. Kekhang abang, lasi pini abang ke, jasemet abang ke advocate aphan ta itum chinidundedet, komat aphan tong alangtum kepine. Sitame pini abang ke tharlidetlo he. Sitame ihi pen langdam nang, ilitum aron pen langdamlo pulo tangte, lason son illegal encroachers mate ahem kachekim ke dopi. Dei, mo heta itum chethanlo Kopili along ke lake, chenong chelong kapachopan athai. Hadak ke forest, grazing reserve pulo ke dei. Hadak ke tharli damde si, Karbi atum konat ma kedo, konat ma ahem kachekim, konat si kachingthur ma hala dalo pulote lang un-epiklo lake. Lasi laso ateng pulo tangte, law ateng ke, aron ateng ke, plakvi plakbong dokok. Lasi son plakvi plakbong dokok pulo tangte, kevangjilang arni ke, law ateng pen itum ke chesong nangkok pulo ke. Lason nangthaksi ke tharli nai dolang, Uttar Borbil along ta lo, lapen Bokolia area ta dolang hadak, Molongkom Aji along ta, irrigation area pu hala dak along anta, kebe keche Bihari Bengali atum si non-tribal si dothiplo. Lasi itum ke Sixth Schedule ateng pen pulo aphrang pen ta ningkan pho throk aphrang pen itum thanbomlo. Sixth Schedule mate la itum inglong arat aphan kereng verji longle phelang lapen vote kejok ajakong voter list along amen kachethap ason ason rong asar ajakong kepangtang longle phelang kadokave ta dak pilaplo, law ateng pen, constitution ateng pen sitame kamatha pangve krang ason neli kachini. Karjulong pen nang ajir dinglo la election det pen. Manghu thu meme, kehai ke BJP, nelitum si kerem. Seta la nelitum keremdet atum a-leader atum aphan neliphan pen chenglok. Neli lapen Bikram Hanse lapen Angtong Ingti. La netum aphan nangnepji lapen kenep chot kali. Kopine akahenopik netum aphan nangvidetji pu alam ta arjulong. Lasi ha, secret information kelongdun atum nelitum aphan kedo kedam cheretu pusi nangpu. La amatsi patta ta longle, sakori ta longle pu alam netum thanveret apot rong aso atum aning ke kipung dokoklo. La apotsi hala keche atumsi jasemet Bongali Bihari atumsi hedi, lake ilitum police atum aphan ta cherai thiplo lapen CEM, EM, MLA, minister atum aphan ta alanglitum cherai thip asonlo, hala alanglitumsi aning kehang alingsi paningje toi apeklem toi lapuson. Ta ili ke kat kechokchelo ke di. Lake isi aron lake. Det kacherai pulote isi aron. Ron pen lake, lapen eron ta lata itum ahok alam than pen election alongsi itum ron kachedan titi. Election ke ron pinak ke, non ke. Aphrang ahut ron pulote hili kaman pen. Non ke vote kipi pensi ilitum chedan nangji. La democratic akan system, a government a system akam lo lake. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live. Akhir pajirlo nanglitum apor kachipi pen birta nangkelangdun apot. Pini birta ke lapu-ansi kangton-iklo.